Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 150, parti 2. E salmo aki ta un alabansa kompleto. Tur kos, tur kreashon, tur hende ta alabá Dios. Tur loke tin rosea, alabá Dios. Alabá Dios ku tokamentu, kantamentu, gritamentu di aleluya. Ta formanan pa ekspresá. Músika ta arte i ta un forma di ekspresá. Instrumènt ta toka i tin tres grupo, esnan ku bo ta dal, drum ku timbal, esnan ku bo ta supla rosea den dje, kachu i trompèt, esnan ku tin snar, e liranan, pues arpa ku gitara. I Ku e instrumentnan aki ta alabá Dios. Hendenan ta alabá Dios paso nan ta haña Dios ta maravioso. Dios ta the best, e úniko, e mihó. Ta E a krea shelu i El a krea tera. Ta E ta den kòntròl di tur kos i E ta salba. Ta E ta protehá, liberá i hasi fabor. Atrabes di tempu, hopi kantika di alabansa a bira hopi popular. Sigur ora a vense enemigunan. Gloria na Dios! Moises, Débora, Barak, David, Maria, tur a kanta un alabansa pa un bon notisia pa liberashon òf un lucha ganá. Hebreonan dos, versíkulo 12 ta bisa kon Hesus a konta den tèmpel, den snoa òf den misa, ku lo e ta konta di Dios na tur hende i e ta alabá. Den Efesionan sinku, versíkulo 19, Pablo ta bisa, Kanta salmo. Kanta i toka pa Señor. Señor ke men un hende ku outoridat. I Juan a mira den un vishon e lugá den kua Dios ta biba i ta bisa, Kanta un kantika nobo. Revelashon sinku, versíkulo nuebe. Pues, nos semper mester keda alabá Dios I ora nos alabá Dios, lo Dios move i kosnan lo resolvé. Kanta pa Señor.